Tengo los pelos Ábrete la bien. boca. No, ábrete. No te de la boca. Ah, estamos bárbaros. Ya está. ¿De qué van a hablar? No sabemos. tenemos ni idea. Contá. Te cuento que Hernán tiene el pelo con un carpincho y con una violana. Sí. 1, 2, 3, 4, 5, Pilar teñida. No, soy rubia yo. Ábrete boca, capítulo 5, plan 1, 2, toma 1. Antes se pensaba que era una parafunción y que tenía que ver con la parte de nada más que de la oclusión. Y se sabe que es un comportamiento, ¿sí? ¿Por qué? Porque es bruxar quiere decir... No. Esperemos también. Lo quise frenar pero no pude. Dale. Sí. Bien. ¿Qué? Bruxar. Era eso. No. ¿Qué? ¿Qué se? Para. Hoy en día, bruxar... No, para creación hoy en día no. Donde se evidencia que no es una parafunción. Y la consecuencia de ese bruxar es una... Ay, Dios, dale, basta. No, yo no te voy a mirar la cámara porque voy a tentar de nuevo. Abre, no, el programa, tengo que abrir el programa. Me olvidé el título del programa. Bruxar sin tener... no, después. Se puede bruxar sin tener contacto de la Y toco para irme un poco porque me río, boludo. No pasa nada. ¿Cómo se mutea esto? ¿Se bloquea? Mutea. Ah. ¿Listo? Hernán la No, entonces sigo con otra cosa y después seguimos con lo de bruxismo. Es re gracioso el último, la verdad. Yo pregunto y me voy a la mierda. Sigue hablando, güey. Hacele una sola cámara y listo. Nos tratamos mal, pero hacemos buenos tratamientos.